কইছি। ওই বিলোনিয়ার কেডা গেছে? বিলোনিয়ার যার কইছে কেডা সাংবাদিক? আমাদেরকে সহযোগিতা করেছে, সহানুভূতি দেখিয়েছে, তার জন্য আরক্ষা দপ্তরকে আন্তরিক এবং অভিনন্দন শুভেচ্ছা জ্ঞাপন করছি। বন্ধুগণ, আজকের দিনের মতো আমরা গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড দাবিতে সারা ত্রিপুরা রাজ্যে কেন গণডেপুটেশন করতে হয়েছে? Byapi Bubagrani netritwe Tipra Mothani wngwi chwng Governor ni thanigo SDM ni madhyome chwng chini Greater Tipraland ni bagwi chwng tini Bilonia SDM o Risumuk Block Committee bai Rajnagar Block Committee wngwi chwng tini deputation rwkha. Chini Greater Tipraland ni bagwi chwng tini o deputation. SDM tamo saka? SDM saka chwngno, chini je chwng je deputation rwmani, je memorandum, obono bo Rajyapal ni oro forward khai rwna hinwi. Forward khaiwi chwngno khwna sarigano oboni feedback rwna hinwi chwngno SDM saka. Tinini salo koita division abo hai khe deputation rwjakha? Tinini salo total sara Tripura byapi. Total 23ta sub division lo chini Tipra Mothani wngwi chwng tini deputation rwjaknai. Tini deputation rwthani kono kebengmung rok thangkha? Na, tabuk tei jora Bilonia sub division lo chwngno kebengmung kwrwi, chwng belai khe hambai rwgo chini police proshashan no, chwngno belai khai borok chwng bai sohojogita khaiwi chwngno support khaimani bagwi, chwngno sohojogita khaiwi chwngno misil porjonto ses khai rwmani bagwi belai hambai. Chini oro ani loge tongo chini observer central ni Bornoram Tripura, hwnkhe chini president Risumuk block president Chandrasekhar Tripura, Swarno Sen Tripura, hwnkhe Bwrwi Mothani Notun Priya, hwnkhe Mukesh Tripura tongo. Norok tini bubuni tei deputation rw? Tini deputation ni mul uddesho hwnkhe norok joto saimano, chini kaisa demand, chini Greater Tipraland no twiwi chwng tini deputation rwgo. O deputation chwng keboni birodhi ya, chini jatini ostitto rokkhani bagwi chwng kebo bai sutro buya, chwng kebo chini nijoswo Bharat sadin wngmani 75 bosor wngwi thangkha, phiyaba chini Tiprasarokni je freedom babe tongnai obono chwng maya. Chwng Article 2 ebong 3 motabek chwng tini Greater Tipraland chwng sanwi tongo, chwng maya chwng sanai, chwng tini Governor ni thanigo chwng deputation rwkha through SDM ni madhyome.